lei è la sorella Marilyn e il Signore ha chiamato Sara. Amen. Je veux dire merci à Dieu ce matin pour ce qu'il a fait pour moi. Ringrazio il Signore stamattina per ciò che ha fatto per me. Je veux bénir son Saint-Nom parce qu'il est bon. E benedire il suo santo nome perché è buono. Dieu est fidèle. Dio è fedele. J'étais dans le trou. Ero nei problemi, Mais Dieu m'a fait sortir de ce trou. ma Dio mi ha fatto uscire da questi problemi. Hier, il m'a fait la grâce de lui appartenir. Ieri mi ha fatto la grazia di appartenergli, Parce qu'il était dans le ténèbres. che ero nelle tenebre. Mais il a permis que je sois à la lumière. Ha permesso che io sia nella luce. Hier, j'ai eu mon baptême. Ieri ho fatto il mio battesimo, Je veux lui dire merci. voglio dirgli grazie. Moi, je me suis dit que Dieu ne me connaissait pas. Io pensavo che Dio non mi conoscesse, Parce que j'étais dans le péché. perché ero nel peccato. Mais hier, j'ai vu la main de Dieu sur ma vie. Ma ieri ho visto la mano di Dio sulla mia vita, Parce que malgré les péchés que j'ai faits, perché malgrado i miei peccati che ho les commesso, avortements, le gli vol, les aborti, mensonges, tout, i voli, il m'a pardonné hier. malgrado i miei peccati, gli aborti, rubare, mentire, mi ha perdonato ieri. Il a permis que je sois une nouvelle créature Mi hier. ha permesso che io sia una nuova creatura ieri. Je vais lui rendre toute la gloire. E rende tutta la gloria. Je vais lui rendre toute la gloire. Rende tutta la gloria. Amen. Et dans le baptême que j'ai fait hier, Durante il battesimo che ho fatto ieri, avant de me plonger dans l'eau, prima di immergermi nell'acqua, j'étais là, Seigneur, je veux voir ta gloire. e dicevo, Signore, voglio vedere la Parce tua gloria. que vraiment, j'ai fait des trucs pas possibles. Perché veramente fate Mais cose aujourd'hui, je vais te connaître. e oggi voglio conoscerti. Et si je plonge dans l'eau, E se vengo immerso je nell'acqua, veux que tu me donnes un nouveau nom. voglio che mi dai un nuovo nome. Que mon nom d'avant change. Il mio vecchio nome sia cambiato. Et qu'on m'a plongé dans l'eau, E quando sono stato immerso nell'acqua, il y a une voix douce c'è una voce dolce qui est parvenue à mon oreille. che è venuta alle mie orecchie. J'attends dans mon oreille Sarah, doucement. E sento le mie orecchie, Sara Parce dolcemente. que moi, je ne connais pas. Donc, je me suis levée comme ça. Et j'ai dit comme ça que papa David. E io poi ho sentito questa voce, ma non conoscevo questa voce. Ho detto, Voilà que Dieu m'a donné un nom. ho detto agli uomini di Dio, J'ai guardate, entendu Sarah dans mon oreille. ho detto agli uomini di Dio, guardate che Dio mi ha dato un nome. E ho sentito Sara nelle mie orecchie. Mais avant qu'on ne me pointe dans l'eau, Ma prima che mi immergessi nell'acqua, je n'ai pas entendu quelque chose. non ho sentito niente. Mais je sors de l'eau, Ma esco dall'acqua j'attends Sarah. e sento Sara. Je lui rends toute la gloire. Amen. Je lui rends toute la gloire. Il est fidèle. Va bene, sto accanto a te e quando finisce io va bene. Amen, amen, amen. Amen. Quando finisce io pure. Amen, amen, amen. Ci lascio la parola di Dio, Amen. che il Signore ci benedica. Amen. La mia testimonianza riguardo a ciò che è successo ieri durante l'evangelizzazione. Amen, amen. Perché ieri quando stavo evangelizzando col microfono, dopo aver finito di parlare col microfono, ho passato il microfono al fratello Nathan e io sono andato un po' in giro alle proiettini e mentre ne parlavo ho incontrato due ragazzi musulmani che si sono fermati a parlare con me. Inizialmente diciamo che ho iniziato un po' male perché il mio più grande sbaglio è che ho iniziato a dibattere e questo era sbagliato. Ma la cosa che è importante è parlare di Cristo, di ciò che Gesù ha fatto per noi sulla croce e di ciò che ci promette. E a un certo punto che ho iniziato a dibattere mi sono reso conto che ciò che stavo facendo non era giusto. Quindi poi mi sono corretto e ho iniziato a parlare di Gesù, di Dio, quindi una relazione tra padre e figlio. Amen? E così ho finito. Poi il Signore mi ha fatto vedere un sogno. Il Signore mi ha mostrato uno di questi ragazzi, di questi ragazzi con cui ho parlato. Amen? Di questi musulmani. Infatti uno di questi ragazzi era uno di loro, l'ho visto in sogno, e infatti lui era vicino a un fiume, ma questo fiume era secco e sporco, e questo ragazzo era assetato, e sono venuto e gli ho dato dell'acqua, e durante dall'acqua ho iniziato a parlare della parola di Dio, di chi era Gesù. Però a un certo punto questo ragazzo
lui ha preso l'acqua e io ho iniziato a parlare di Gesù. Però a un certo punto si è messo in collera e voleva alzare le mani contro di me. E io ho cercato di calmarlo, ho detto guarda calmati, che se mi vuoi ascoltare io me ne vado. E allora io mi sono girato e mi sono andato. Ma la parte che mi ha un po', non so come dire, stupito è stato che mentre me ne andavo, questo ragazzo qui ha iniziato a gridare, proprio come a piangere fortemente, come piangono i bambini, proprio a urlare e a piangere, come qualcuno che è disperato. E quando gridava e piangeva, io non mi sono girato, io proprio sono partito, però ho sentito la sua voce, proprio urlava e gridava, proprio forte. E iniziava a dire le parole nella sua lingua, in arabo, però non riuscivo a capire. E da lì è finito. E dal sogno, ciò che ricevo, che l'acqua, il fiume, secco, asciutto, sporco, era il suo Corano, perché lui era musulmano. E la parola che loro hanno non ha vita, è sporco, non può dare vita. E io questo momento ho dato dell'acqua. L'acqua che io le ho dato è la parola. Perché quando ho parlato di Gesù gli ho dato l'acqua. E ciò per dire, per incoraggiare anche fratelli e sorelle a evangelizzare, a non limitarsi solo a dire non spreco di tempo, a pensare che stiamo perdendo tempo. Ma quando tu lo fai, tu già fai la tua parte. E è il Signore che fa il resto. Come ha detto Ezechiele, se tu non dirai a quella persona guarda che ciò che fai è peccato, anche se quella persona muore e va all'inferno, anche tu sarai incolpato da Dio. Ma se tu vai da quella persona e dici guarda che ciò che fai è peccato, il Signore non ti giudicherà perché tu hai fatto la tua parte e il suo peccato ricade sulla sua testa. Amen? Giusto per dire che anche se parli per 2 minuti, 3 secondi, anche se un solo minuto a una persona di Gesù, sappi che ciò che fai non è uno spreco di tempo. Amen? E come ho visto il sogno, il Signore ha fatto capire che ciò che fatti gli ha fatto la parola. E se lui rifiuta, non è colpa mia. Ma sicuramente il giorno del giudizio non può dire a Dio, io non ho mai sentito parlare di te, nessuno mi ha mai parlato di te. Alleluia. Ma lui l'ha ricevuta, ha sentito. Poi se lui ha rifiutato, è la sua colpa. Ecco perché quel grido, ora capisco che quel grido lì era, come dire, è l'inferno, la sofferenza di chi rigetta Cristo. Uno che ha ricevuto la parola ma non ha accettato e ora piange, grida. E è questo. Amen, amen. Amen. Però veramente mi piacerebbe che questo devi dire in francese, così capiscono, perché è importante quello che viene a dire, perché il Signore, quando Lui sta parlando, il Signore mi sta dicendo, è Lui che ha fatto venire ieri queste ragazze verso di noi invece. Quindi ho avuto la risposta. Ora io che devo dire, aspetta, je suis en train de dire que quand il est en train de parler, le Seigneur me fait comprendre que c'est lui qui a fait venir ses filles hier vers nous. C'est lui qui a fait venir ces deux jeunes vers lui au fait. Parce que je l'ai senti que c'était pas pour rien qu'il y avait ces deux jeunes qui sont passés vers lui. Donc, je veux bien qu'il le répète en français. Comme ça, au moins, parce que je n'aime pas tout le monde qui comprend l'italien, c'est très important, même elle aussi. Donc, je disais, quand j'évangélisais, à un certain moment, j'ai rencontré 2 jeunes musulmans. Deux jeunes musulmans. Et au commencement, j'ai mal commencé. Pourquoi? Parce que quand j'ai commencé, j'ai commencé à débattre avec eux sur le Coran, sur la Bible, en disant là-dessus qu'à un certain moment, ils me rendaient compte que ça n'avait pas de sens. Et à un certain moment, ils commençaient à parler vraiment de Christ, en disant que Dieu, c'est comme un père pour nous. Dieu veut une relation entre nous et lui. Et c'est sur ça, au commencement, il a commencé à me concentrer sur ça. Il a laissé les débats, YouTube, en sachant que ça nous perd de temps. Et après qu'il a fini de parler, quand je dois me coucher, dans le songe, je vois un de ces jeunes hommes, un de ces musulmans, qui était à côté d'une fleuve. Un fleuve. Mais cette fleuve était sèche et était sale.
sec et sale. Et ce jeune homme avait soif. Et comme moi je suis venu vers lui, il lui a donné de l'eau à boire. Et quand il donne de l'eau, en même temps, c'est comme si automatiquement il commençait à parler de Jésus. Qui est Jésus? Et ce jeune homme-là, au commencement, il m'écoutait, mais à ce moment, il s'est mis en colère. Il s'est fâché, et puis il voulait me frapper. Et puis il a dit, faut calme-toi, que moi je vais seulement t'aider. Mais si toi tu ne peux pas m'écouter, moi je vais partir. Et ça, moi, je suis parti. Et quand je partais, ce moment, je ne me suis pas retourné, mais il sentait de loin une grande voix. Il commençait à crier, à pleurer et à parler en arabe, mais il n'avait pas compris ce que ça voulait dire. Mais moi, je ne me suis pas retourné pour regarder ce qui se passait. Et dans ce sens, je comprends que, en pratique, l'eau qui était à côté de ce jeu, l'eau sèche et sale, c'était le courant qui ne donne pas de vie, qui ne sauve pas. Et l'eau que moi je lui ai donnée, c'était la parole de Dieu. Mais le fait que lui l'a accepté, il a goûté, mais il a refusé. Et quand il a refusé, la voix que j'ai entendue à la fin, c'était la voix comme si c'était un enfer. Voilà, la voix de quelqu'un qui souffre, qui a reçu la parole de Christ, mais il a refusé. Et puis maintenant, il a crié. Et Jean vous dit à un frère et à une soeur qu'il ne pense pas que quand tu évangélises, tu perds ton temps. Alléluia. Que chaque mot que nous donnons est important, chaque parole que nous disons sur Jésus, évitons tous les débats inutiles, mais parlons seulement de Christ. Amen. Et ne pense pas que c'est une perte de temps, mais c'est le Seigneur, ce n'est pas nous qui nous agissons, mais le Seigneur qui agit. Nous, on se limite souvent à parler, et puis celui qui fait le reste. Et surtout aussi, c'est important d'évangéliser. Avec un évangile, tu donnes la parole, tu donnes un avisement, tu alertes la personne qui t'écoute, au lieu de faire attention. Maintenant, lui, toi, tu as déjà fait ta part. Maintenant, c'est à lui de décider s'il va accepter, s'il va accepter. S'il refuse, son péché retombe sur lui. Mais si toi, tu ne vas pas plus parler de Christ, toi aussi, tu seras coupable. Parce que toi, tu fais la vérité, mais tu vas partager la vérité. Donc, il faut évangéliser. Malgré les circonstances, il faut évangéliser. Mais c'est une minute seulement. Il faut déjà parler la parole. Et puis maintenant, toi, tu as fait pour toi et le Seigneur ne va pas te condamner. Amen. Donc, c'est ça. Amen. Io veramente quello che devo fare, no, facciamo una cosa. Come lui parla in francese, no, aspetta, no, come lui parla italiano, meglio che io parlo in francese così non dura la cosa, io parlo in francese e lui traduce in italiano. Bon, moi mon témoignage, et bon, la première des choses, je demande pardon Seigneur Jésus-Christ, parce que j'ai compris que, franchement, avec Jésus-Christ, on ne joue pas. Amen. Parce que c'est un Père très puissant. Parce Parce que avant de venir ici, je lui ai posé une question. Je lui ai dit, mais Seigneur, pourquoi je viens ici? À Milan. Il me dit, va. Mais après, quand je suis arrivé dans cette maison, j'ai tout compris. Mais il n'y avait rien de mal. C'était pour le bonheur de cette maison. Donc, hier, quand on était à l'évangélisation, après l'évangélisation, je sentais quelque chose. Que je dois faire quelque chose. Mais je ne savais pas quoi le Seigneur me parlait. Donc pour moi, bon, on a bien évangélisé, j'étais content. Mais il y avait quelque chose qui manquait. Donc en fin de compte, sans vous mentir, je n'avais pas compris jusqu'à nous sommes séparés ici, tout le monde. No, alla fine che siamo separati per andare a letto. Finché non siamo andati a letto. Quindi, donc, quand je devais aller au lit, le Seigneur me dit, va dehors. Più quando sto prendendo a letto, il Signore mi dice vai fuori. Donc, je suis resté dehors. Mi sono rimasto fuori.
Je commence par partager les messages de ce qu'on a fait, tout ça, à les gens. e inizio a condividere i messaggi di ciò che abbiamo fatto alle persone. Arrivé un moment, le Seigneur me dit, lève-toi, commence par m'adorer. E a un certo punto il Signore mi dice alzati, inizia a lodarmi. J'ai commencé à adorer le Ho Seigneur. iniziato a lodare il Signore. C'était vers les 2 heures du matin. Era verso le 2 del mattino. J'ai adoré au moins 30 minutes. Ho adorato almeno 30 minuti. J'ai pas fini l'adoration, il me dit, allez, commence par prier. E non è che finita l'adorazione, mi dice inizia a pregare. Et par contre, c'est lui qui me disait tout ce que je dois faire comme prière. E lui che mi diceva tutto ciò che devo fare come preghiera. Et franchement, je le remercie beaucoup Lo ringrazio molto pour tout ce qu'il a fait. per tutto ciò che ha fatto. Parce que j'ai bien dormi après. E poi ho dormito bene dopo. Et je le remercie beaucoup. Lo ringrazio molto. Il m'avait envoyé ici à Milan. Mi aveva inviato qui a Milano. Et que toute la gloire lui revienne. La gloria che mi viene. Amen. Amen. Sois béni. Amen. Témoignage. Oui, c'est Jésus, hein. C'est pour Jésus-Christ, hein, attention. Parce que ça fait casser le monde du témoin. C'est très important. Si vous avez quelque chose à dire, attention. Pour le message du Seigneur Jésus. Non, il y a témoignage. Oui, mais bon. Mais il faut une servante derrière elle. C'est important, on ne sait jamais la faiblesse. Si, c'est important. Gloire à Jésus. Gloria a Dio. Je suis très contente d'être ici aujourd'hui avec ma famille. Sono molto contento di essere qui con la mia famiglia. C'est pas tout ce qui est venu, mais nous qui sommes venus, je suis très contente. Non siamo tutti che siamo venuti, ma noi che siamo venuti siamo molto contenti. Vraiment, mon témoignage, La mia testimonianza, quand on venait, quand les frères sont partis nous chercher à la maison, quando i fratelli sono andati a cercarci a casa et quand on venait dans la voiture, e quando eravamo nella macchina, on me dit Daniel, l'uomo di Dio Daniele il m'a conseillé mi ha consigliato et d'avoir beaucoup de patience. e avevo molto pazienza. Et patience, c'est très important. Et la Pour les chrétiens. La pazienza è molto importante nella vita di un cristiano. Si j'ai patience, je vais sauver ma famille. Se sono paziente, salvo la mia famiglia. Et vraiment, j'étais content E ero molto contenta et je vais remercier Dieu. e ho detto grazie. Et quand on venait, E quando venivamo, j'ai dit comme ça, comme l'homme de Dieu m'a conseillé come l'uomo di Dio mi ha consigliato d'avoir patience, di avere pazienza, aujourd'hui j'ai fermé ma bouche. oggi chiudo la mia bocca. Parce que quand on porte mon mari, E quando portiamo mio marito, je lui dis toujours de s'asseoir. dico sempre di sedersi. Parce que j'ai peur qu'il va tomber. Ho paura che cada. Donc quand il m'a dit que d'avoir patience, E prima di avere pazienza, j'ai décidé aujourd'hui je ne parle pas. e oggi ho deciso di Que non parlare. l'Esprit de Dieu prend contrôle. Lo Spirito di Dio prende il controllo. Et quand on est arrivé, E quando siamo arrivati, comme je dis je ne parle pas, mi ha detto che non parlo, on lui a fait sortir dans la voiture, mi hanno fatto uscire dalla macchina, j'ai fermé ma bouche, ho chiuso la mia bocca, on lui a l'hanno condotto, arrivé à bas d'escalier, è arrivato sulle j'ai scale, fermé ma bouche. ho chiuso la mia bocca Et lui-même il a dit, e lui l'ha detto, fais monter. io mi voglio camminare. Et j'ai dit, j'ai fermé ma bouche. E ho detto chiudo la mia bocca. Et c'est comme ça, E è così, par la grâce de Dieu, la grazia di Dio, long escalier là, la scala il a monté. è bassa lì, Gloire à Jésus. fino a arrivare qui. Donc je vais remplacer. Wow. Jésus. Jésus. C'est puissant. Jésus. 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 Il est là. Il est là. Il est là. Gloire à Jésus. Il est là. Là, franchement, Jésus-Christ est Dieu. Il est Dieu. Vous avez été la patience, fermez vos bouches. Jésus, il fait tout. Sœur bénie. Mettez-le bien. Bon. Quelqu'un de tout. Amen. Amen. Vraiment, je suis content. Popolo di Dio, sono molto contento Dans le nom du Seigneur Jésus. e completamente Gesù C'est Cristo, grand Dieu. questo grande Dio. Parce qu'il n'y a pas un seul Dieu sauf si ce n'est pas Jésus. Non c'è un altro Dio se non è Gesù Cristo. Oui, les témoins qui sont en train de passer, Avete visto i testimonianti che sono passati? en venant
Venendo Ça va être facile. non è stato facile, Mais chaque fois que je viens en Italie, franchement, mon père est content. ma ogni volta che vengo qui in Italia mi pare molto felice, C'est le Seigneur qui fait. è il Signore che fa. Et la patience, La ce message pazienza, même, quand on est allé les chercher, il a dit le mot passé, il a exhorté la sœur, j'ai été surpris. quando siamo andati a cercare la sorella Giovanna J'étais e surpris même il nome di Dio ha parlato, il nome di Daniele ha parlato della pazienza, ero de molto la sorpreso patience. della pazienza. Alors que c'est le message que le Seigneur a inspiré. Con la terra è proprio il messaggio che il Signore ha ispirato. Donc, lui, le Seigneur, il sait que sans cette patience, très peu de gens vont sauver. E il Signore sa